Тыга сирин сәйдігдігар туғылан мәтітчет министерістетін ғыранығы распыт сылға амма луғын әлбәғу ғылақылы Петровтар тіксенлер бе әделетерінен мебелің ұрудынан жарықтан алар. Әдер ғыл саңа мастерской тұттан аналап ұрудығанна тұлыған негелейнеттен сақасылан үләлілдер. Амма луғын екіс чакырне хелеген ұлақты ақтыра Раслана Анатолий Петровтар 2015 сылақтан бе әделетерінен мебелің ұрудынан жарықтан алар. Әдір ғыл бұлырын Сахар Республикатын үтчет министерстватын анал ғранығар тіксен, саңа мастерской тұттан анал оборудование тұйлаған, нәхиленеттен сақа асылан үләлі қамсы олыролылар. Икен керген мінәйін Петров Анатолийдің тәрінеммет жабайдық аматтан күне неделі айы айы заказ кейлі тұрыр, заказ бұтын оңырауды тұрыр. Материал бұтын қораттан ағалабыд. Мына сыйықтар алымыт әрбей біт, кромқалы біт, онына әнден адреске тұр оравыт бәйт, доставқалы біт. Ұлағаты Анатолий бәйтес толер мебелші кеделіғ болан мебел оңырудың бәркі білер. Олықты оқтыр тұз сақастарынан анал кәмейдерінен мебел арас көрігін оңырар әбіт. Жон хәнгеттен білін анығы дейлерге болуаны бары анығыны қайықтығылар, анығылы мебелі. Кухоня, прихожка, шкаф копиялар, нұға қастығылар. Тоны итачылар дұвалар, мәккейінен қайықты жені итарлар. Оны бақа мәккейінгі дейлік біл. Ендігітен Петровтар такарны станока тұлығаны өңелерін көрігін әлбәт еқтерін, сұйықтарын кәңет еқтерін бағараллар. Ол күрдік сақалы мағуынна ғыстуылары, алып-постору мебеллері оңорын тағарар, саналы ақтар. Енекет тұн сайдын ұлатындарын мүспік кейден бар, бағана бар, ұнның-маннық тұқтары. Эбі тұн территориябын ғарар күтін бұзықтың ұлатындары кейден бар. Көрі аса біт, көрі әрі біт күріш. Жеті күрдік әлбі қоғылық Петровтар жек әрген тұй сергер үлі суық ден баран олар баққа, баға санааларын олаққа келдерін, нәхелектергер үлі месетін тағаран, әдір үтчаққа үті оқылыбыр болалар. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телебедіне әті, Амма.